I'm here today. Żeby powiedzieć wam dobrą to tell nowinę. You are good news. Żeby powiedzieć wam. Tell you. Że w moim życiu. In my life. Spotkałam. I met realnie a really żywego Boga. A living God. Żywego Jezusa Chrystusa. A living Jesus Christ. Który zmienił moje życie. Changed my life. Jakieś dwa lata temu. Something like 2 years ago. Zmagałam się z depresją. I was fighting with depression. Mój chłopak był uzależniony od narkotyków. My boyfriend was addicted to drugs. Ja czułam się odpowiedzialna za to. I felt responsible for that. Próbowałam przetrwać. I tried to survive in that. Ale to niszczyło moją głowę. But it was destroying my head. Czułam się niekochana. I felt not loved. Nieszanowana. Not disrespected. Że nikt mnie nie kocha w tym życiu. Nobody loved me in that life. Wszyscy mają mnie gdzieś. That everyone don't care. Anyone, everybody do not care about me. Wtedy mój chłopak. Then my boyfriend. Spotkał Jezusa. Met Jesus. On skończył z narkotykami. He stopped with drugs. I ja zastanawiałam się nad tym. And I was thinking about that. Ale to mnie nie przekonało. But it was not strong enough to me. Kiedyś poszłam na pewne spotkanie. Then one time I went to one meeting with the people. Gdzie była głoszona dobra nowina? Where people spread the good news. Że ludzie znają żywego Boga. That people know a living God. I to działa w ich życiu. And it works in the life of those. Wtedy powiedziałam, dlaczego nie? And then I said, why not? Ja potrzebuję kogoś takiego. I need somebody like that. Kto mi w końcu pomoże? Who will finally help me? Kto wyciągnie mnie z tego piekła? Who will take me out from that hell? Z depresji. From depression. Z tego bagna w moim życiu. From the deep down of my life. Wtedy on przyszedł do mnie. Then he came to me. Wypełnił mnie swoją mocą. He filled me with his power. Swoją miłością. With his love. Czułam się kochana. I felt that somebody loves me. W tym momencie poczułam się kochana. In that moment I felt that somebody loves me. Jak nigdy w życiu. Like never before. Rodzice mi tego nie dali. Parents didn't give it to me. Żaden przyjaciel w świecie mi tego nie dał. No any friend gave it to me. Dał mi tylko żywy. This love only he gave to me. Ja uwierzyłam w Niego. I believed in Him. On stał się Panem w moim życiu. He became a Lord of my life. Stał się Królem mojego He życia. He became the King in my life. On zbawił mnie. He saved me. Uratował. He saved me. 2000 lat temu. 1000 years ago. Ten sam Jezus, o którym wam teraz opowiadam. That same Jesus, which I'm talking about. Umarł na krzyżu Golgoty. Died on the cross. Oddał życie. He gave His life. Za każdego z was. For any of you. Żebyście wy. To let you. Dostali nowe życie. Get a new life. Żebyście wy. That to let you. Czuli się kochani. Feel loved. Zaakceptowani. Accepted. Mieli swojego osobistego Pana. Have your own Lord. Tatusia. A father. Takiego świat wam nie da. The world cannot give something like that to you. Nic wam tego nie da. Nothing can give it to you. Żadne przedmioty. No thing. Żadne zakupy. No shopping. Nic nothing, nie da wam tego, nothing, co miłość Boża give it to you, dała what w moim the życiu. Love of God gave in my life. Chciałabym wam powiedzieć, I would like to tell you, że dzisiaj jest ten dzień, that today is the day, którym możesz podjąć decyzję. When you can make a decision. Możesz zawierzyć swoje życie Jemu. You can trust Jesus. Możesz zawierzyć życie Jezusowi, you can trust to Jesus. You can give your life to Him. To działa w moim życiu. It works in my life. On zmienił moje życie. He changed my life. Jestem teraz nowa. I am new. Nie jestem zmieniona. I'm not changed. Ja jestem nowa. I'm totally new. Stoję przed wami. I'm standing here on the front of you. Jako wolna osoba. Like a free person. Jako kochana od dziecka. Like a loved by Father. I ty też możesz dzisiaj. And you can have the same today. Poczuć miłość Jezusa. Take the love of the Christ. Bo na krzyżu Golgoty. Because on the cross. To wszystko się wykonało. It all happened. It's on zmarł he za died. To. Za wszystkie twoje grzechy. For all your sins. On zmarł za wszystkie twoje słabości. Your weaknesses. Depresje. Depression. Choroby. The sicknesses. Przyjacielu. Friend. Możesz dzisiaj pojednać się z Bogiem. You can get together with God today. Przyjdź do mnie. Come to me. Ja ci pomogę. I will help you. Jestem tutaj. I'm here. Ci ludzie, co są wokół mnie. The people around me. Oni też mogą ci dziś pomóc. They can help you also. Powiedzieć ci o żywym Bogu. Tell you about the living God. To jest jedyna dobra decyzja. This is only one good decision. Która zmieniła naprawdę moje życie. It really changed my life. On jest dzisiaj dla ciebie. He's today for you. Amen. Amen.